Nii, mida me siis hetkel teeme? Tühendame vahtrama laputeeleid. 2. aprill 2018 ja maas on lumi. Hommikul oli ligi 15 senti lund siin. Vahel jookseb. Lund sajab ja vahel jookseb. Ja pudelid lausa ajavad üle. Eelnevatel öödel, eelmine nädal oli siin selline probleem, et jooksis ja külmus pudel läbi, nisti läbi tal ööga. Tuli päeval sisse viia sooja sulama radika peale, et pudelid jääst lahti sulatada. Siin on lähivaade siis. Vahla on väga hea. Need antud vahtlad meil siin vahtlasalus on veidi magusama mahlaga kui Eesti tavavahel. Võiks olla Kanada suhkru vahtrapuid ka, siis saaks puhta magusat mahla, milles saab ka vahtlasiirupid teha. Vahtramahla peetakse ka bioloogiliseks nektariks. Puu siis juurtega võtab maasest vedelikku, ka mineraale. Ja läbi juurte ja tüvekapilaaride pumpaks seda siis üles latvadesse. Uskumatu, mida üks puu suudab siis tegelikult maast imada ja üles pumpata. Suurte kaskide puhul räägime sadadest liitritest. 5-liitrine nõu, peaaegu täis. Hetkel lüpsan siis kokku 3 puud. Ühe puu peal on 2 pudelit. Need vahtlad peavad seda vastu küll. Loo moraal siis, et me ümber on väga palju kasutamata ressurssi. Sellist puhast bioloogilist ja Jumala poolt antud ja kingitud elunektarit.